A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, ndau wuov leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Mienh muoz-doic aac, naaiv caamx se hnangv haaix nor mbuo nyei ziangh maengc, mbuo ndau wuov nyei sienx fim se hnangv haaix, nitv fatv Tin-Hungh nyei fai, fai ndau wuov tuix bouc deix fai, maaih haaix nyungc dongh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv nzie jienv mbuo nyei fai orqc. Hnangv naaic, ih hnoi se benx longx haic nyei ziangh hoc orqc, doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, weic laanh ceix laanh nyei hnyouv, weic laanh orn laanh nyei hnyouv, ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh yaac maaih qaqv yiem ndau wuov Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh oix zuqc borngz ziex nyungc nyei, oix zuqc ndau wuov ging-borqc fai zuqc seix hnyouv nyei sic, zuqc baamh gen nyei naanc zingh baengc nyei jauv hoic jienv mbuo, mv baac mbuo oix zuqc sienx wuonv, oix zuqc nanv wuonv Ziouv nyei Ging-Sou, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv nyei se mv zeiz yiem naaiv baamh gen orqc. Baamh gen se dangh baav hnangv mbuo hnangv kaeqv mienh oix zuqc mingh leih naaiv baamh gen mingh yiem yietc liuz nyei dorngx. Weic naaiv maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei sic, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc bun mbuo kuonx hnyouv, se mbuo oix zuqc buangh nyei, ba'tong baamh mienh oix zuqc buangh nyei naanc zingh caux baengc nyei jauv, aengx caux ging-borqc nyei jauv fai caux kuonx hnyouv nyei jauv. Mv baac mv dungx bun naaic deix jauv zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh. Maiv dungx bun naaic deix jauv zoux bun mbuo guangc sienx fim. Daaux nzuonx bun mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nyei qaqv, kaux Ging-Sou nyei waac, liuz mbuo ziouc maaih qaqv haih hingh jiex seix hnyouv nyei jauv, haih hingh jiex dongh mbuo oix zuqc buangh nyei ndau wuov baengc fai naanc zingh. Cingx daaih Ging-Sou benx jaax-zinh, benx qaqv tengx mbuo yiem naaiv baamh gen, benx lingh wuonh nyei hnaangx, benx lingh wuonh nyei qaqv bun mbuo. Weic naaiv cingx daaih oix bun mbuo lomh nzoih longc ziangh hoc doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou nyei waac, longc ziangh hoc fei fangv buih Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Ging-Sou se Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz, tengx mbuo haih hingh jiex zuiz, hingh jiex aapv eix, liuz bun mbuo haih souv duqv wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, muangx zunh doz nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih ziqc nzingc hnyouv, nqimv m'zing daux gaux. Yie mbuo haan jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv yiem naaiv dienx taaih hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh longc Ziouv nyei Ging-Sou orn yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo hingh jiex seix hnyouv nyei sic, bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv hingh jiex naaiv baamh gen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, laengz zingh Tin-Hungh nyei kuv fienx. O Ziouv Tin-Hungh aac, weic sienx fim yie mbuo duqv hingh jiex naaiv baamh gen. Weic Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo haih souv duqv wuonv, maiv gunv zuqc seix hnyouv, maiv gunv zuqc ging-borqc, kuonx naanh nyei jauv, maiv haih hoic, maiv haih bun yie mbuo duqv leih ndutv Tin-Hungh nyei hnamv. Laengz zingh naaiv se Ziouv nyei en. Ih hnoi yie mbuo tov Singx Lingh tengx oc, Ziouv aac, bun yie mbuo aengx juangc jienv muangx, juangc jienv hoqc. Lengc jeiv tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie haih porv mengh, haih njaaux, haih zunh doz, maiv zeiz yiem ganh nyei cong-mengh cuotv daaih, mv baac yiem Ziouv Singx Lingh zoux gong longc yie nyei nzuih, gunv jienv dorh bun yie nyei waac nqaengc nyei, mengh nyei, buangv nzengc Ziouv nyei hnamv, buangv nzengc ziangh maengc nyei waac, weic bun muangx nyei mienh duqv ziangh maengc, bun muangx nyei mienh duqv ceix jiez, bun muangx nyei mienh nitv fatv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, doix jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. Laengz zingh Ziouv. Weic naaiv yie mbuo jiez gorn tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mienh, Oix bun mbuo koi Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang. Ih zanc mbuo daaih taux da'hmz zaang, benx setv mueiz naaiv zaang nqa'haav laai. Lengc jeiv Yo^han fiev taux sienx Ziouv nyei mienh, duqv siang-ziangh maengc nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor gan longx Tin-Hungh. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc oc. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Ih hnoi nyei zunh doz waac, zunh doz nyei hoc-dauh, oix bun gorngv weic sienx fim mbuo duqv hingh jiex baamh gen. Weic sienx fim mbuo duqv hingh jiex baamh gen. Naaiv se hoc-dauh dongh mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Haaix dauh sienx Yesu zoux Giduc, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh hnamv Die ziouc hnamv wuov dauh nyei Dorn hnamv. Haaix dauh hnamv Die ziouc liemh wuov dauh nyei Dorn hnamv. Mbuo hnangv naaiv nor hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv ninh nyei lingc zoux. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv. Mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv ganh, weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo nyei sienx fim. Haaix dauh haih hingh jiex baamh gen? Se dongh sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. O laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac. Naaiv douc Ging-Sou se benx Giduc mienh nyei hatc maaz, benx meih caux yie nyei hatc maaz, benx meih caux yie nyei qaqv. Se gorngv mbuo nanv wuonv ziouc duqv hingh jiex. Mbuo ziouc duqv hingh jiex baamh gen, maiv zeiz bangc mbuo nyei qaqv. Zeiz nyei fai? Weic zuqc ziex nzunc mbuo suei, mbuo mau haic, mbuo ndorpc njiec, mbuo zoux zuiz, mbuo leih go Tin-Hungh, weic zuqc mbuo ganh nyei qaqv, mbuo bangc mbuo nyei qaqv, ziouc maiv haih duqv hingh jiex. Mose benx yietc dauh maaih qaqv dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv. Mv baac dongh ninh bangc ninh ganh nyei qaqv nyei ziangh hoc ninh ndorpc njiec, ninh yaac suei. Ndaawitv Hungh fih hnangv nyei benx hungh maaih hatc maaz, maaih baeng maaih qaqv. Mv baac dongh ninh kaux ninh ganh nyei qaqv, ninh yaac suei. Bide yaac yietc dauh Yesu nyei gong-zoh, hnamv Tin-Hungh, maaih sienx fim wuonv, mv baac ninh bangc ninh ganh nyei qaqv, ninh yaac suei, maiv nyiemc Yesu. Ninh yaac guangc Tin-Hungh nyei gong mingh zorqv mbiauz. E^li^yaa yietc dauh maaih qaqv heuc douz yiem gu'nguaaic lungh njiec buov nzengc buov ziec nyei ga'naaiv, mv baac bangc ganh nyei qaqv nyei ziangh hoc, ninh suei yaac biaux njoux maengc, biaux Ye^se^mbel ngopv Tin-Hungh, oix daic laaic duqv zengc ganh hnangv. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix yietc zungv yie gorngv daaih nyei mienh muoz yiem Ging-Sou, ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo yaac suei jiex, dongh ninh mbuo bangc ganh nyei qaqv nyei ziangh hoc. Fih hnangv nyei hnangv mbuo, se gorngv mbuo bangc ganh nyei qaqv, mbuo ziouc ndorpc njiec, ziouc suei, ziouc maiv haih maaih qaqv haih gan Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Maaih haaix dauh ih zanc haiz mau maiv qaqv fu-sux Tin-Hungh? Maaih haaix dauh nyei fai dongh haiz mau maiv qaqv oix gan Tin-Hungh, oix sienx Tin-Hungh? Ziex dauh zunh doz mienh, zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, mau njiec maiv qaqv, weic zuqc bangc ganh nyei qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Zoux daaih 10 hnyangx, 20 hnyangx, ziouc qaqv nzengc, liuz maiv oix zoux aqv. Mv baac se gorngv mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv nor, mbuo ziouc maaih qaqv haih hingh jiex. Weic naaiv ih ndorm mbuo daaih mangc, weic sienx fim mbuo duqv hingh jiex baamh gen, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv yiem sienx fim daaih. Mbuo doqc jiex naaiv Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc liuz, mbuo buatc taux longc jienv haic nyei yietc douc Ging-Sou, dongh bun taux sienx Ziouv nyei mienh haih duqv hingh jiex naaiv baamh gen. Mbuo haih hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh, hingh jiex ganh nyei aapv eix, se kaux sienx fim nyei qaqv. Weic naaiv sienx fim nyei qaqv tengx mbuo hingh jiex. Maaih buo norm dorngx dongh mbuo oix lomh nzoih mangc. Da'yietv, zien sienx fim tengx mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, fai duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, haaix dauh sienx Yesu zoux Giduc, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh hnamv Die ziouc liemh wuov dauh nyei Dorn hnamv. Mienh muoz-doic, zien sienx fim dongh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu zoux Giduc. Haaix dauh sienx Yesu zoux Giduc, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv se zien sienx fim, dongh bun mbuo haih duqv hingh jiex Saadaan, dongh bun mbuo haih duqv hingh jiex baamh gen, dongh bun mbuo duqv hingh jiex zuiz, se dongh mbuo sienx Yesu Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni? Meih oix duqv hingh jiex naaiv baamh gen, meih oix duqv hingh jiex meih nyei zuiz, meih oix duqv hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh fai? Se gorngv hnangv naaic nor, meih oix zuqc maaih zien sienx fim, sienx Yesu zoux Giduc. Giduc se haaix dauh? Giduc se Tin-Hungh dingc daaih nyei Njoux Ziouv. Giduc se dongh dingc daaih nyei Njoux Ziouv. Zien sienx fim se yiem Tin-Hungh dingc daaih nyei Njoux Ziouv, weic daaih njoux lungh ndiev mienh nyei wuov dauh Ziouv. Mbuo hnamv Ziouv Yesu Giduc ziouc hnamv Die, Dorn, Singx Lingh. Naaiv se zien sienx fim. Ging-Sou gorngv wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh hnamv Die ziouc liemh wuov dauh nyei Dorn hnamv. Mienh muoz-doic, Die, Dorn, Singx Lingh se Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Zien sienx fim ziouc hingh jiex baamh gen. Zien sienx fim se hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei Dorn se Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se Tin-Hungh. Die, Dorn caux Singx Lingh se Tin-Hungh. Zien sienx fim oix zuqc sienx Die, Dorn, Singx Lingh. Lomaa Sou da'1 zaang 17 yiemc gorngv, njaaux taux mbuo, dongh Baulo fiev nyei kuv fienx mingh taux Lomaa Zingh. Ninh fiev Lomaa da'1 zaang 17 yiemc gorngv, naaiv kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Mienh muoz-doic, kuv fienx se biux mengh bun mbuo hiuv duqv mienh caux Tin-Hungh hnangv haaix nor horpc hnyouv. Zuiz se bun mienh caux Tin-Hungh bun nqoi, mv baac kuv fienx se bun mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Kuv fienx se bun mienh caux Tin-Hungh hnangv haaix nor haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv kuv fienx se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv Ziouv Yesu Giduc se bun meih caux yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv zien sienx fim dongh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc se bun meih caux yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, se bun meih caux yie duqv hingh jiex baamh gen. Ging-Sou gorngv naaiv kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se yiem gorn oix zuqc sienx yaac sienx taux setv mueiz. Kuv fienx se yiem gorn sienx, sienx taux setv mueiz nyei sienx fim. Naaiv se bun mbuo maaih qaqv hingh jiex Saadaan. Setv mueiz hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie duqv ziangh jienv weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Ih hnoi se gorngv meih goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh fai sienx Yesu, meih ziouc duqv ziangh jienv. Meih ziouc duqv ziangh jienv. Mbuo duqv ziangh jienv se weic mbuo maaih nyei sienx fim, dongh sienx kaux Ziouv Yesu. Naaiv nyungc sienx fim bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen, weic mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ging-Sou gorngv, yiem gorn sienx, sienx taux setv mueiz. Mienh muoz-doic aac, haiz korv-fiqv haic, mbuo haiz camv dauh dongh jiez gorn sienx longx haic, mv baac ih zanc maiv sienx aqv. Se gorngv haiz naaiv nyungc fienx, haiz nzauh nyei zeiz nyei fai? Mbuo haiz naaiv dauh youz, naaiv dauh gorx, naaiv dauh fin-saeng, wuov zanc sienx Tin-Hungh longx haic, ih zanc guangc Tin-Hungh, guangc sienx fim, guangc Tin-Hungh nyei gong maiv zoux aqv. Naaic se mv zeiz sienx taux setv mueiz. Yiem gorn jiez gorn sienx longx, sienx gorx domh jauv domh jung guangc Tin-Hungh, weic zuqc bungx lorz ganh nyei sienx fim, weic zuqc bun baamh gen nyei jauv baeng mingh, weic zuqc bun ziex nyungc nyei jauv zoux bun mbuo nyei sienx fim ndortv aiv jienv njiec, cingx daaih bun mbuo maiv haih sienx taux setv mueiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh liuz, leih go Tin-Hungh, gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic zuqc ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se dongh mbuo maaih qangx goiv hnyouv nyei hnoi. Taux siemv zuiz nyei hnoi, wuov norm hnoi se maiv zeiz goiv hnyouv nyei hnoi. Yesu daaih nyei hnoi benx siemv zuiz nyei hnoi. Ih zanc se benx duqv njoux nyei hnoi. Ih zanc haaix dauh leih go Tin-Hungh, ih zanc haaix dauh guangc Tin-Hungh fai tuix bouc bun Tin-Hungh, duqv haiz liuz naaiv deix qiex, duqv haiz liuz naaiv deix kuv fienx, meih oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh a'hneiv oix guangc meih nyei zuiz. Tin-Hungh a'hneiv korv-lienh meih, oix ken meih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh oix sortv nzengc meih nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc Ndaawitv Hungh nyei zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi Tin-Hungh hnamv meih, oix meih sienx kaux ninh hnangv meih jiez gorn sienx, oix zuqc sienx taux setv mueiz, ziouc duqv ziangh jienv. Da'nyeic, weic sienx fim mbuo duqv hingh jiex baamh gen. Zien hnamv, zien sienx fim tengx mbuo ei jienv zoux. Yiem 2 yiemc mingh taux 3 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mienh muoz-doic aac, mbuo hnangv naaiv nor hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz se weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv ninh nyei lingc zoux. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv. Mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv gan. Zeiz nyei fai? Ziouv nyei lingc aqc duqv gan fai maiv aqc duqv gan? Weic haaix diuc mbuo haiz Ziouv fai Ging-Sou nyei waac aqc duqv gan? Weic zuqc mbuo bangc mbuo ganh nyei qaqv. Se gorngv mbuo bangc mbuo ganh nyei qaqv nor, zeiz nyei, Ging-Sou za'gengh aqc duqv gan haic. Tin-Hungh nyei lingc za'gengh aqc duqv gan haic. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz, bangc Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo nor, mbuo haih maaih qaqv haih gan duqv Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv mbuo haiz aqc duqv gan, mv baac Singx Lingh donv mbuo, tengx mbuo, bun mbuo maaih qaqv haih ei duqv, haih gan duqv, haih zuotc duqv weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Maiv zeiz bangc mbuo ganh nyei qaqv, maiv zeiz bangc mbuo nyei apv eix gan fai fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv bangc mbuo ganh nyei qaqv nor, Tin-Hungh nyei lingc ziex nyungc mbuo zoux maiv duqv. Mbuo yaac maiv oix zoux, yaac maiv oix ei, weic zuqc mbuo baamz zuiz nyei fiem-fingx mbuo maaih. Mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, maaih zuiz nyei nziaamv-fei. Weic naaiv mbuo cingx daaih kaux Tin-Hungh, oix zuqc bangc sienx fim, oix zuqc bangc Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun Singx Lingh gunv jienv dorh mbuo nyei maengc liuz mbuo haih maaih qaqv gan Singx Lingh zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac. Liuz mbuo nyei aapv eix, mbuo nyei sin zaangc, mbuo nyei zuiz, mbuo nyei aapv eix nyei jauv manc-manc suei jienv mingh, mbuo ziouc haih maaih qaqv ei jienv Ging-Sou gorngv, ninh nyei lingc yaac maiv aqc duqv gan. Se gorngv ih hnoi mbuo haiz Tin-Hungh nyei lingc maiv aqc duqv gan yiem mbuo nyei maengc nor, laengz zingh Tin-Hungh. Naaic se bun cing mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo haih kaux sienx fim duqv hingh jiex. Hnamv Tin-Hungh se ei ninh nyei lingc zoux. Hnamv Tin-Hungh se hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Se gorngv haaix dauh gorngv ninh hnamv Tin-Hungh, ninh maaih i nyungc gong oix zuqc zoux, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Se gorngv hnamv Tin-Hungh nor, ninh oix ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac zoux. Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh nor, meih oix hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, fai hnamv jiu-baang doic. Maaih haaix nyungc eix leiz? Mv zeiz gorngv mbuo maiv maaih sic fai maiv maaih la'nyauv nyei jauv. Maaih nyei. Nzunc baav maaih la'nyauv, maaih da'hauv, maaih ziex nyungc mv bieqc hnyouv nyei doic nyei jauv, maaih nzaeng jaax, maaih aapv eix nyei jauv, mv baac oix zuqc bun naaic deix jauv suei mingh liuz, bun hnamv nyei jauv hingh nzengc naaic deix jauv, weic zuqc mbuo benx zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc mbuo oix ei jienv Ziouv nyei leiz zoux, zoux ei ninh nyei lingc. Naaiv se maiv aqc duqv gan. Se gorngv mbuo maaih Singx Lingh, mbuo haih ei jienv Ging-Sou njaaux. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Zeiz nyei, maaih norm baav dorngx aqc, mv baac Singx Lingh oix tengx mbuo. Da'faam norm hoc-dauh, yiem 4 mingh taux 5. Weic sienx fim mbuo duqv hingh jiex. Sienx fim tengx mbuo hingh jiex baamh gen. Baamh gen gorngv taux haaix nyungc? Baamh gen maaih haaix nyungc eix leiz? Baamh gen se gorngv taux naaiv lungh ndiev nyei za'eix fai naaiv lungh ndiev njaaux nyei jauv, naaiv lungh ndiev dongh ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Ih jaax hnoi nyei baamh gen hnangv haaix nor? Yie mbuo Taiv deic deic-bung nyei baamh gen lungh ndiev, hungh jaa cuotv leiz bun m'jangc caux m'jangc dorng jaa duqv, m'sieqv caux m'sieqv dorng jaa duqv. Nzunc baav aengx haaix nor? Aengx maaih leiz, maaih nzunc nor hungh jaa cuotv leiz bun baeqc fingx buov ndie mbuo heuc กัญชา duqv. Maiv gunv ih zanc maiv leiz hnangv naaic mv baac mbuo buatc ndau poux camv gorx, maaih กัญชา nyei poux, wuov gorngv ndiangx-maeng oc, buonv ninh nyei ndiangx-normh, sorqv hnangv บุหรี่ wuov, sorqv hnangv in. Naaiv se hoic lungh ndiev mienh. Naaiv se baamh gen nyei jauv. Baamh gen benx ba'tong nyei, mingh haaix ndau yaac buatc maaih, hienx auv hienx nqox, mueic jieqv, mborqv jaax nzaeng jaax nzaeng ndau nzaeng ziex nyungc. Naaiv se baamh gen aengx bun Saadaan gunv. Mbuo hnangv haaix nor haih hingh jiex naaiv deix jauv? Mbuo hnangv haaix souv duqv wuonv yiem naaiv baamh gen? Maiv maaih sienx fim nyei mienh se gan jienv baamh gen mingh hnangv. Mv baac mbuo maaih sienx fim nyei mienh nor, se hnangv mbiauh nangh. Mbiauh nangh se maiv zuqc wuom torngx jienv mingh, oix zuqc borngz. Duih mbiungc maaih loc, maaih wuom cuotv, mbuo borngz jienv faaux. Mv baac mbiauh daic nor, torngx gan jienv wuom mingh. Baamh gen oix torngx jienv mienh njiec deic nyuoqc, torngx jienv mienh njiec deic nyuoqc. Mv baac maaih sienx fim nyei mienh oix borngz jienv mienh, maaih maengc nyei mienh oix souv jiez sin daaih borngz jienv mingh, maiv bun wuom torngx njiec deic nyuoqc, maiv bun baamh gen torngx mbuo njiec deic nyuoqc, maiv bun zuiz nyei jauv torngx mbuo ndortv deic nyuoqc. Daaux nzuonx mbuo oix borngz jienv mingh taux duqv dingc daaih nyei dorngx, se tin-dorngh. Naaiv se maaih maengc nyei mienh, naaiv se maaih sienx fim nyei mienh, naaiv se maaih Singx Lingh gunv yaac maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, oix benx mbiauh nangh, dongh maiv zuqc wuom torngx, oix zuqc souv wuonv, oix zuqc souv jiez sin, ziangh jienv Tin-Hungh bangc Singx Lingh nyei qaqv borngz hingh jiex baamh gen. Ging-Sou se daaih gorngv, meih caux yie sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv hingh jiex naaiv baamh gen, se mbuo nyei sienx fim. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo nyei sienx fim. Meih nyei sienx fim, yie nyei sienx fim, dongh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nyei sienx fim naaiv, bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen. Haaix dauh haih hingh jiex baamh gen se dongh sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Dongh sienx Yesu Giduc hnangv. Cuotv liuz naaiv maiv maaih aqv. Maiv maaih haaix nyungc sienx fim, maiv maaih haaix norm sienx fim, maiv maaih haaix dauh haih tengx mbuo duqv njoux, haih tengx mbuo hingh jiex baamh gen. Ging-Sou gorngv, cuotv liuz sienx Yesu Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Naaiv se bun meih caux yie duqv hingh jiex baamh gen. Weic naaiv mbuo nyei sienx fim bun mbuo duqv hingh jiex Saadaan, bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen orqv haic nyei lungh ndiev. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 19 yiemc mbuox mbuo gorngv, naaiv lungh ndiev yiem orqv haic nyei buoz-ndiev. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 19 yiemc Ging-Sou gorngv, maiv gunv baamh gen yiem hiuang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev, mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei bun meih caux yie hiuv gorngv, baamh gen yiem hiuang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev. Mienh muoz-doic, meih hnamv daaih zien nyei fai? Fai meih hnamv daaih maiv zeiz? Se gorngv mbuo zaah mangc ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, ih jaax hnoi nyei baamh gen, za'gengh buatc ziex nyungc orqv haic nyei jauv cuotv daaih, waaic haic nyei jauv cuotv daaih. Maiv gunv maaih ziex norm deic-bung, ziex norm guoqv nyei hungh jaa, maaih leiz oix cuotv longx nyei jauv daaih tengx mienh hatc mienh, bun mienh zoux horpc, mv baac orqv nyei jauv buangv lungh ndiev. Maiv zuqc gorngv camv. Se gorngv mbuo mangc fienx, fai muangx fienx, haiz fienx, mangc fienx yiem haaix ndau yaac baac, orqv nyei jauv buangv nzengc. Ih jaax hnoi orqv nyei jauv yiem buangv lungh ndiev, yiem buangv มือถือ, điện thoại, maiv gunv yiem Facebook, YouTube, yiem haaix nyungc yaac baac meih koi mangc, orqv nyei jauv, zuiz nyei jauv buangv nzengc lungh ndiev. Zoux cuotv daaih bun mienh zuotc, bun mienh mangc, bun mienh gan, baeng mienh nyei hnyouv, hoic mienh nyei lingh wuonh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zien nyei fai? Se gorngv meih hnamv longx, ih jaax hnoi nyei baamh gen zoux bun mienh leih go Tin-Hungh, zoux bun mienh gunv zoux gunv namx jienv njiec, maiv laengz zingh Tin-Hungh oc. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, maiv gunv baamh gen yiem hiuang orqv nyei buoz-ndiev mv baac mbuo maaih Tin-Hungh. Maiv gunv naaiv lungh ndiev yiem hiuang orqv nyei buoz-ndiev, yiem Saadaan gunv nyei buoz-ndiev, bun hungh jaa, bun ziex norm deic-bung zoux zuiz zoux ziex nyungc, maaih ziex nyungc leiz cuotv daaih doix-dekc Tin-Hungh nyei zien leiz, doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih Ging-Sou zoux mbuo nyei dang, maaih Ging-Sou zoux mbuo nyei wuov la'bieiv, fai zoux mbuo nyei jauv bun mbuo yangh duqv horpc, bun mbuo hiuv duqv horpc zuqc hnangv haaix mingh. Liuz maiv daan naaic, mbuo aengx maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv haih ei Ging-Sou njaaux, njaaux mbuo. Singx Lingh nyei qaqv, mbuo nyei sienx fim dongh mbuo sienx Yesu nyei sienx fim naaiv, tengx mbuo, bun mbuo hingh jiex baamh gen, hingh jiex zuiz nyei jauv, hingh jiex Saadaan, hingh jiex baamh gen hoic gunv mbuo nyei jauv, hingh jiex ganh nyei apv eix. Yietc zungv naaiv se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih, se dongh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nyei qaqv. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Sienx fim se dongh mbuo nyei qaqv, zeiz nyei fai? Yie aengx doqc nzunc yiem da'5 yiemc. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'4, da'5. Weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex naaiv baamh gen mi'aqv. Mienh muoz-doic, meih zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai? Se gorngv zeiz nor, meih hingh jiex naaiv baamh gen mi'aqv. Bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo nyei sienx fim. Bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo nyei sienx fim. Haaix dauh hingh jiex baamh gen? Se dongh sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Aamen. Ih hnoi se gorngv meih sienx Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, ih hnoi meih goiv hnyouv Ziouv Yesu benx meih Njoux Ziouv, meih ziouc duqv hingh jiex baamh gen mi'aqv. Mv baac se gorngv meih maiv sienx Yesu, meih sienx ganh nyungc, meih bangc ganh nyungc, meih maiv haih duqv hingh jiex. Weic zuqc Ging-Sou gorngv sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv duqv hingh jiex baamh gen. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun mbuo hiuv dingc gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Weic sienx fim mbuo ziouc duqv hingh jiex baamh gen. Weic naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv nor, ndaangc mbuo oix dingh njiec yie oix lomh nzoih juangc jienv caux mienh muoz-doic daux gaux. Yie oix lengc jeiv nyei daux gaux, weic zuqc yie sienx gorngv daux gaux se Tin-Hungh nyei qaqv oix tengx mienh muoz-doic haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. O Ziouv aac, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen, yiem hiuang orqv nyei buoz-ndiev gunv jienv. Saadaan baeng longc ziex nyungc za'eix bun yie mbuo leih go Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, weic sienx fim yie mbuo duqv hingh jiex mi'aqv. Weic yie mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nyei qaqv, yie mbuo duqv hingh jiex naaiv baamh gen, hingh jiex Saadaan, hingh jiex zuiz. Singx Lingh nyei qaqv bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei leiz zoux, haih hingh jiex Saadaan, hingh jiex zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo duqv hingh jiex ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. Maiv gunv ninh mbuo yiem haaix, Ziouv aac, tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Tov meih ken dongh ndorpc njiec nyei mienh haih souv jiez sin daaih, leih go Tin-Hungh nyei mienh bun ninh mbuo aengx nzuonx lorz Ziouv. Maiv gaengh sienx nyei mienh bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic bun ninh mbuo duqv hingh jiex, duqv ziangh jienv taux Ziouv Yesu aengx daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix zunh doz waac. Yie sienx gorngv Tin-Hungh caux meih gorngv waac. Tov meih ei jienv Singx Lingh mbuox meih zoux nyei, souv jiez sin daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.